Nyob zoo tag nrho tsoom phooj tsoom ywg uas hmov thiab tshua thiab tsoom niam tsoom txiv, zoo siab hnub no rov tau ntsib nej txhua leej txhua tus rau saum huab saum cua no. Thov foom ib lo lus zoo rau nej kom tus ntsib txoj kev noj qab nyob zoo mus rau rau yav tom ntej. Nyob rau hnub no kuv rov nrhiav tau ib qho xov xwm kub tshaj plaws li yuav rov muab tham qhia rau tawm rau saum huab saum cua rau peb tsoom phooj tsoom ywg tsoom niam tsoom txiv tau hnov thiab tau mloog tau paub. Nyob mus rau qhov ntawm no yog ib qho xov xwm kub kawg nkaus uas yog tsev kub hnyiab. Ua ntej thaum kuv yuav tham txog ntawm lub tsev uas kub hnyiab no, ces kuv yuav muab tus tij laug ntawm no lub npe coj los tham qhia rau peb txhua txhua tus thiab yuav tham qhia txog rau nws qhov chaw nyob qhov twg thiab rau qhov twg ces kuv mam li tham txuas ntxiv mus rau tom ntej. Yog ib qho kev uas tsev kub hnyiab kub kawg nkaus li. Yog leej twg tau hnov thiab tau pom nyob mus tau paub lawm no ces kuj nqes los hauv no mloog kuv tham thaum pib thiab thaum xaus nws mus li cas thiab rau li cas nej txhua leej txhua tus thiaj yuav paub qhov tseeb. Yog nej nqes los ib pliag xwb nej txawm khiav thiab tawm mus lawm nej tsis mloog thaum pib txog thaum xaus, ces nej xav yuam kev rau nej tus kheej los kuj muaj, nej xav yuam kev rau kuv los kuj muaj thiab. Yog leej twg tau pom thiab tau hnov los yog nyob mus tau paub no los ho ua lub siab ntev mloog thaum pib thiab thaum xaus nws mus li cas thiab li cas nej thiaj li yuav paub. Nyob los mus rau ntawm lub tsev no, ces tau rau kub hnyiab no ces tus tij laug ntawm no lub npe hu ua Tswb Xeem Hmoob Vaj, nyob rau lub xav Puv Loo, lub hiam Thuam Rau, lub teem Xaws Las. Ces lub sij hawm tag kis sawv ntxov ntawd, tus tij laug Tswb Xeem Vaj no thiab nrog rau nws tsev neeg kuj tau mus ua hauj lwm uas yog ua liaj ua teb rau ib qho deb zog lawm. Nws kuj tsis nyob rau ze thiab nyob rau qhov rau ntawm nws lub tsev lawm thiab. Lub sij hawm tag kis sawv ntxov thaum muaj li uas 10 moos ntawd, uas yog muaj li 10 moos ntawd no ces kwv tij zej zog uas nyob ze ntawd ho tau pom thiab lub tsev cig kub loj kawg nkaus li lawm, tsis paub hais tias xyov tes lawv rauv taws kub los yog kub li cas ua tuaj rau hauv. Nyob mus rau tus tij laug Tswb Xeem Hmoob Vaj no los nws kuj yog ib tug tib neeg tseem tab tom txom nyem tshaj plaws uas yog muab tham qhia thiab pom paub tias nws kuj yog ib tug tib neeg uas tseem nyob li peb teb chaws Nyab Laj no ces peb kwv tham raws li tias nws tseem tab tom nyob hộ nghèo no na yom. Ces nws tsis tau ua lub npe tib neeg tias yog Hmoob pluag ntawd nyob tau rau hauv thiab. Nyob mus rau ntawm nws tus kheej uas hauv nws lub tsev, ces lub tsev ntawd kub hnyiab tag nrho huv tib si du lug li ntawd. Zej zog pom ces twb kub loj dhau lawm tuag tsis tau, zej zog thiab thiaj tau dhia mus hu tus tij laug Tswb Xeem Hmoob Vaj no thiab nrog rau nws tsev tib neeg rov qab los txog vaj txog tsev. Ces lub sij hawm ntawd lub tsev twb kub hnyiab tag thiab tej xyoob tej ntoo uas ua tsev ntawd twb tau lov tag huv tib si thiab poob kub hnyiab tag, pawg lug uas kub hnyiab tag huv tib si tsis tshuav ib yam dab tsi lawm. Nyob mus rau nrog rau hauv nws lub tsev ces hauv nws lub tsev ces muaj tau li uas yog li ob lub tsheb, peb tias yog tsheb maiv uas yog ob lub mus taus yau ntawd thiab. Nyob mus nrog rau ib lub tshuab uas peb teb chaws Nyab Laj no hu tias yog ib lub maiv khau uas xaws khaub ncaws. Ces nrog rau ib lub maiv khau ntawd nws kuj tau kub hnyiab tag lawm thiab nrog rau ob lub tsheb los mus nrog rau tej mov noj, khaub hlab lauj kaub, ntim tais diav txhua tsav txhua yam uas nyob rau hauv nws lub tsev, thiab tau raug li uas 15 lab nyiaj uas yog nws muab tso rau hauv lub tsev ko thiab tau kub hnyiab tag nrho huv tib si mus lawm. Tej nplej tej pob kws tej los kuj kub hnyiab tag nrho huv tib si thiab. Nyob mus rau txhua niaj txhua zaus los kuj txhua niaj txhua xyoo mov twb tsis txaus noj, nyob rau xyoo no lub tsev tseem kub hnyiab tag lawm thiab. Ntshe tej zaum nws yuav tsis tau mov noj, yuav raug kev txom nyem tshaj plaws li. Ib tsoom niam tsoom txiv, tsoom hlob tsoom yau, tsoom saib tsoom mloog txhua leej txhua tus, yog leej twg ho muaj dej siab los yog pab txog me ntsis dej siab, muaj ntsis tau pab me ntsis nyiaj los yog pab me ntsis mov noj pab tes pab taw twb yog thiab, pab los mus rau tus tij laug Tswb Xeem Hmoob Vaj ntawm no no ces ho mus pab tau nrog rau nws thiab, rau qhov tias ib zaug no nws kuj yog txom nyem kawg nkaus li lawm. Ua ntej kuv tham rau saum no kuv twb muab nws qhov chaw nyob thiab muab nws lub npe lub xeem tham rau nej lawm. Yog leej twg ho muaj dej siab pab nrog rau nws no los ho kuj muab me ntsis dej siab coj los pab rau nws. Leej twg nyob ze no los ho pab tes pab taw thiab ho tau rov qab mus ua lwm lub nyob dua, rau qhov kuj tsis paub hais tias yog rauv taws es taws kub tuaj los yog tsis paub hais tias yog tej zaum yog leej twg hlawv los kuj tsis paub qhov ntawd, ho los yog kuj tsis paub hais tias nyob rau hauv lub tsev tej zaum thaum lawv mus lawv tsis tu hluav taws, hluav taws ya kub los kuj tsis paub li thiab. Rau qhov thaum pom ntawd nws twb yeej kub loj kawg nkaus thiab twb cig loj heev li lawm ces tsis muaj leej twg yuav pom los yog tsis muaj leej twg yuav paub txog qhov ntawm uas nws kub ntawd saib nws yog vim li cas nws thiaj kub los yog li cas ua nws thiaj kub tau li ntawd no ces tsis muaj leej twg yuav paub txog rau qhov ntawd li. Thaum pom xwb ces hluav taws twb cig ntsa iab ho twb pw voob tsev lub tsev tag lawm, ces thaum zej zog li mam pom xwb ces tsis muaj leej twg yuav pab los yog yuav tua tau li. Nyob mus rau tsev tib neeg no twb kub hnyiab qhov txhua qhov chaw, tej nplej tej pob kws tej khaub hlab txhua tsav txhua yam twb kub hnyiab tag nrho huv tib si mus lawm tsis tshuav ib yam dab tsi hlo li, tshuav tseem tseem tib co tib neeg uas tau tawm sab nraud lawm xwb. Ho cov qhov txhua qhov chaw ces kub hnyiab tag kiag tsis tshuav ib yam dab tsi lawm lawm. Nws yog ib qho uas txaus txhawj los yog txaus ntshai thiab txaus ntxim hlub kawg nkaus li. Yog ib qhov kev uas nws txaus hlub rau tsev neeg no kawg nkaus li, rau qhov tias tsev neeg no yog ib tsev neeg uas txom nyem kawg nkaus li lawm, tsis muaj ib yam dab tsi yuav coj los noj rau lub xyoo no los tsis muaj ib yam dab tsi yuav, tsis muaj ib ce khaub ncaws yuav coj los hnav, nyiaj txiag los kuj tsis muaj thiab ces nyob mus rau tsev neeg no kuj yog ib tsev neeg uas txom nyem heev kawg nkaus li lawm. Nyob mus rau peb txhua leej txhua tus thiab tsoom niam tsoom txiv los mus nrog rau saum saib tsoom mloog rau saum huab saum cua no, peb txhua leej txhua tus tau pom thiab los tau hnov los yog tau paub txog qhov xov xwm kub ntxhov uas kuv tau muab tham txog ntawm qhov lub tsev kub hnyiab no no ces peb txhua leej txhua tus los ho tau nrog muab cia xiam rau sab nraud thiab ho tau muab tshaj tawm txuas ntxiv mus kom txhua leej txhua tus ho tau pom tau paub los yog tau hnov. Vim rau qhov tias kuj yog ib tsev neeg uas txom nyem kawg nkaus li lawm, sawv daws pab nrog muab xa mus rau txhua txhia qhov chaw seb puas ho puas muaj leej twg tau pom tau hnov los yog tau paub no ces ho tau pab nrog saib los yog nrog tuaj saib rau tsev neeg ntawd thiab ho tau tuaj muab leej twg muaj dej siab los ho pab txhawb me ntsis dej siab rau tsev neeg ntawd thiab, kom tsev neeg ntawd ho muaj lub dag lub zog txuas ntxiv mus rau tom ntej. Vim rau qhov tias lawv kuj neeg kuj txom nyem dhau lawm. Peb txhua tus tau pom tau paub li no lawm, peb yuav tsum tau ua tib zoo saib thiab ua tib zoo xauj los mus txog rau ntawm peb yuav mus ua dag ua num rau qhov twg no los peb yuav tsum tau saib los mus txog ntawm peb cub taws thiab peb qhov chaw ua mov noj ntawd seb tsam tau ho tau tias ho tau kub, ho cig ces ho kub tim tej phab ntsa rov qab tuaj ces lub tsev yuav kub hnyiab tag li tus tij laug Vaj, tus tij laug Tswb xeem Vaj no ces yuav ua rau peb txhua leej txhua tus raug kev txom nyem. Nyob los mus rau ntawm tus tij laug no nws yog ib tug neeg uas kuj zoo kawg nkaus thiab nws kuj yog ib tug tib neeg coj noj coj ua thiab nyob rau nrog koom zej koom zos los nws kuj yog ib tug tib neeg uas txawj hlub kwv hlub tij thiab nws kuj yog ib tug tib neeg uas nquag los yog tib neeg zoo txhua tsav txhua yam los nyob mus rau ntawm nws thiab. Nws kuj yog ib tug neeg zoo los yog coj ncaj thiab txhua yam kuj ua raws li zej zog teb chaws siab xav thiab nws kuj tsis tau yog ib tug neeg uas ho yuav lam tau lam ua pab yam tsis zoo li. Nws yog ib tug neeg uas tseem tshwj xeeb thiab tseem ceeb heev kawg nkaus li. Tiam sis txoj hmoo tsis zoo nws lub tsev thiaj tau raug kub hnyiab thiab tau piam thiab puas ntsoog tag li ntawd mus lawm. Nws yog ib qho kev uas raug kev hlub thiab raug kev tu siab kawg nkaus los rau ntawm tus tij laug no lub tsev hlo li. Nws yog ib lub tsev uas kuj tsis yog ib lub tsev loj los yog tsev zoo thiab, tiam sis nws kuj yog ib lub tsev uas zoo saib thiab kuj muaj ntsis zoo nkauj thiab, tiam sis ib pliag no tau raug kub hnyiab tag li no lawm ces tsis pom qab tias nws tsev neeg thiab poj niam me tub me nyuam yuav mus nkaum qab zeb los qab cas qhov twg los tsis pom qab yuav mus thov rau kwv tus tij qhov ib qhov chaw nyob lawm thiab. Rau qhov tias kub hnyiab tag li no lawm, peb muab piv xam thiab los mus rau ntawm peb ib lub tsev. Yog tias peb lub tsev ntawm no peb tsis muaj nyiaj txiag tsis muaj niaj hnub peb yuav ua tau ib lub tsev zoo li no hlo li. Yog ib lub uas ua ib lub tsev ntawm no mas nws yog ib qho uas nyuaj kawg nkaus los rau ntawm yus tus kheej li. Nws tsis yog tias yuav lam tau lam ua es txawm yuav tau, nws yog ib lub uas yuav poob nyiaj txiag, yuav poob dag zog, yuav thov kwv thov tij, yuav poob noj poob haus thiab thiaj li ua tau ib lub tsev los rau peb nyob. Ces nws kuj tsis yog ib lub uas yus yooj yim ua los rau lub tsev ntawm no li. Peb txhua leej txhua tus tau pom los yog tau paub lawm no los peb yuav tsum tau nco ntsoov saib txog tej hluav taws los yog yuav tsum tau saib txog txhua txhua qhov chaw uas hluav taws yuav kub los yog yuav txais li ntawd no ces peb thiaj li yuav tau, peb thiaj li yuav pab tau los rau ntawm peb tus kheej. Ib tsoom niam tsoom txiv tsoom saib tsoom mloog txhua txhua tus, kuv zoo siab uas nej twb raws kuv ua ntu zus los txog niaj hnub nim no. Kuv vam thiab cia siab tias nej txhua leej txhua tus yuav nrog kuv niam kuv lub YouTube no kom nws ho nrov mus rau tom ntej, thiab nej txhua leej txhua tus ho txhawb kuv dag kuv zog thiab kom kuv txhob qaug dag qaug zog, ho muaj dag muaj zog muaj laj lug tswv yim peev xwm coj mus nrhiav los tshawb fawb tau tej xwm txheej kub ntxhov li no coj los qhia tham qhia peb txhua leej txhua tus rau saum huab saum cua no thiab. Nyob zoo, peb mam li sib ntsib dua nej txhua txhua leej txhua tus.